yi nga neli mali a vuhosi bya misava leyi nga hinkwayo va ka phela ndhawu ve va vone mfene hi ndzwana ya mani leyi ngo kula se namuntlha hi vulavula hi tinsimu ta ta president Mayengani ni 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 cause artist yi special ni se ndzi ni fika ni lela nhloko la ku endla review ya yona sweswiwani review ya kona ya review ngopfu ya album i ku Mayengani nsimu yi tsala njhani swa ku ni ta swi kombisa kombisanyana ma hi ku ma swi vona ku i June xirhami xa raha n'wana munhu i hluvulile i hluvuleli n'wina kahle kahle ni lava ku ti-review ta kona ti mi nandzikele hi wa ku ti mi nandzikele swa swo he wa vona mi rhandza ne okay xo sungula lexi Mayengani a tsalaka hi xona nsimu ne i ku themendhele swi vitana flap Mayengani yi taleliwe hi flap kusela ka album number one ku tibaben i flap diring a suka ku dokodela Mayengani a ti tlakusanyana i flap diring a vuya hi mfumo wa valovisi i flap diring a vuya hi vayuda i flap diring a nga vuyi hi vayuda a vuya vo Sawulo storytelling lexiya i flap diring jikela hala flap yi vulavula hi loko Mayengani a ti themendhela ni le ka swa ni fanele i flap diring go Benny go i flap the latest album ku ni ni ku hava i flap so ka album yin'wana na yin'wana ya Mayengani ku ta va ku ri na flap maybe wa swi lava kumbe a nga swi lavi wa swi tiva ku endlisa kwini a nga swi tivi mara Mayengani ta themendhela that's number one yi tlanga flap damani number two tinsimu ta Mayengani i tirhisa Xitsonga xa deep va fo i endla leswiya ma swi tiva leswiya swo endla hi xinyori yingise risimu ra kondlo i ri yingise 10 years wu hatla ku se ku ve na dya kondlo na dya kondlo mara loko yingise risimu ku i vulavula hi n'wansati wa xidakwa ku humelele that's what Mayengani dies loko yingisela tshava yingisela va ta xikuma yingisela tinsimu ta vayuda vayuda laha i hlamusela i hlamusela timhaka ta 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 vutlambi bya yena ku loko a huma ka John Shirimani vanhu lava ku ha ha swi onhakile loko a ku vayuda va ni khoma va ni yisa ka hosi Pilato hosi Pilato a refera ka John Shirimani i fika John Shirimani a fika ha mfana lowu a na laha u nga ri na beef a ku nga ri na nchumu but Mayengani a hlamusela the way a nga hlongorisiwa swona ka John Shirimani a tlhela a vambiwa hi Vatsonga ivi se loko a ku tele ku siniwa swi ri evulangwini mi nga maxa ti ti-newspaper siku lera ra ra Sunday Sun loko swi announce-iwa se Mayengani yi ta ku tlangela Xitsonga xa deep yi nga n'wi twisisi na na risimu ra sweswiwani ro i penyisa mpfutsu i penyisa mpandla i risimu ra ra nhlamba leri a ri vulavula hi n'wansati leyi n'winuna wa kona a ti nwelaka ngopfu byala a nga ha dyi kusati so ri ku mi tirhisela nhlamba a nga ha dyi kusati se n'wansati a ya ku a ya pota ka mhana yena na papa yena ku heyi le mutini le a na ha dyi nchumu mina se papa va kota ku va ku yini va ku i penyisa mpandla i penyisa mfutsu ku mpenya i ku kama misisi ku kama se futsu yi hava misisi mpandla ku hasisi se leswi Mayengani a fikaka va hlamusela swona le mutini leyi i timhaka leti ti nga make sense se loko a ku hi penyisa mpandla hi penyisa mfutsu swi la ka wu make sense se a hi yeni mahlweni ke vona ku Mayengani i yimbelela hi Mayengani yi yimbelela ngopfu xin'wanyana i ku heartbroken vanhu lava nga tshoviwa timbilu swi pfela kwale ka album number one ya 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 vo Ziyora va ni langele nsati a vuya ku misava yo ni ri yima ni chika a suka ka misava yo ni ri yima ni chika a ya vulavula hi risimu leri dalala yini kombe vulombe u ni siya na mani katanga hi tin'wana ta tinsimu ta ta vulavula ku rona ivi se ka album number four ya cinca ku life goes on ivi na a feliwe hi nsati se a ya mahlweni Mayengani wa vanhu a fika vulavula hi ku ni la ku vona n'wana so that is rotation i i heartbroken at some stage i ta yimela hi tinsimu ta rirhandzu va n'wi tekele khweleta a suka sweswiwani a vulavula hi ku ni happy it just like i rhendzeleka ndhawu yin'we mfana loyiwani number three sweswiwani ni tivi ku number three kumbe number four i tlanga fluff ya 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 ti-high rotation rotation ta kona ti vulavula hi vugangu eka sis hi nga phazamisani loyi munhu wa mina wa khale a pfa a suka kwalaho ku a ku ka budget kambe swi vekisa kwini budget mi yingisela kahle no rivala vana va mhani mara ka budget va lave timhaka ta munhu wa khale ta ta na le ka nkelukelu lava nga rhandzana va ta tlhela va rhandza va vulavula hi vugangu ku a byi fi vugangu a byi fi that is love he play songs around happiness byala na sweswiya ivi then number four n'wana mhani lexi Mayengani a xi endlaku xin'wanyani Mayengani yi rhandza beef Mayengani yi na vutswaka Mayengani yi ta ku rhuketelele munhu u nga swi tivi a mi swi tivi ku risimu leri ri mikulungwani ka gija vulavuriwa hi hi bra James Xikwambani ku va n'wi chichi moyeni va n'wi hoxa nyameni i beef that guy is very deep in terms of beefing people a kha ni hlamusela siku rin'wanyana kwala mi ni rhuketelini mi ku a mi vuli swona loko ni ku Mayengani loko vulavula ka swa ni fanele a ku hi va nyike chance va za ya n'wino i vulavula hi timhaka ta ku ku na nkarhi a nga yimanga humesi va brajo va humesa tinsimu va tlhela va nga dumi lembe leri ra xinghunghumana a va humesi mbodza brajo na bra rhangani va humesa risimu hi December hi swi tivi ku yini se lava ku ni va nyike chance va za ya rhangi na Joe A zama ku hlamusela sweswo n'wana mhani ku timhaka hi letiwani va va chaya mara a swi fiki vanhwini. Ivi xin'wanyana lexi Mayengani a rhandza ku xi yimbelela hi xona ni ta hlaya xo hetelela hi ku leswin'wana a swi consistent lexi swi consistent. Mayengani rhandza ku yimbelela hi vuloyi hi vuloyi a ni ri tivi vuloyi lebyi Mayengani i byi kuma kwihi a nga ri mati ma mi disturb-ile mi nga twangi munhu repeat-a. Mayengani i rhandza ku yimbelela hi vuloyi bya ka vona ni twa ku bya vo mani. Ku sukela kwalaya ku ya ni ala mali a yi pfumeli a suka a yimbelela hi kulungwana wa Dzonga phela kulungwana wa Dzonga risimu ri vulavulaka hi swilo swa ka vona swa vuloyi a ku va ta sala va fumu loko se ni file ma swi twa va ri kwe a suka a yimbelela hi vuloyi futhi ka va ni rhumela swikovana leswi va ri vitini kumbulukwani ka rivalo na tibadi badibini a yimbelela titoma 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 i timhaka ta vuloyi ta ka vona a yimbelele ka ku hava hi hleka na vo na vusiku na tinsimu tin'wanyana mi nga xi rhandza ku yimbelela nga rin'wana wa vuloyi vuloyi bya xaxa byi tiva mara i ku ni khensile ku va mi subscribe-ini loko ni tseme swin'wanyani ni nga ni tsemi because a ni lava five kambe suppose ni endle five and leswin'wana a swi consistent swa endla ka album swi nga vi kona mara loko album ya Benny yi huma i swi tiva ku tinsimu ta five to fambelana na leswi ni nga swi vula futhi more than half the album to fambelana na leswi ni nga swi vula swi ta swi ri kona minkarhi yin'wana ya katsa tinsimu ta rirhandzu ngoma ya rirhandzu a a sweswiwani ni lava ku humesa single sweswiwani ni lava ku humesa single yo vulavula hi ku a a wow eh wow mati vanhu va ka hina ya pfuna hi tinyoka vona ha pfuna hi tinyoka kokwala a tinyoka ta le ku hi kokwala ma swi vona ha kina hi tinyoka mara tinyoka i swi hakaka kwala lahlekile se tshama ndzeni ka mati nge swi kumi rivhuzi na le xingwezi se a hi kombela mi subscribe ka ka channel ne the next artist that I'm gonna that, that I'm gonna the next artist which I'm gonna be reviewing is Dr. Thomas Chauke loko ni vula ku xinyori ku sukisela ka number 15 imbeledzo swin'we mani rhuketela mi ta swi vona ka the next video mi khenseni vatsonga va ka hina emanyangazi the khomisa loko ri wa swi subscribe ni kombela subscribe sweswi rhamba na maxaka rhandza vakokwa wa wena rhamba hinkwavo hi ku se na vulavula hi xitori va subscribe va ta vo swona ndzi a na nhlamba mhani na nhlamba a ni rhuketeli munhu mina ti vulavula leswi ni swi twaku nhlokweni ya mina ni leswi ni vonaka ku ri ntiyiso ina ni mahlweni mi ni correcta loko voice mi nga yi twi mi vula loko ti-video ta mina mi nga ti twi mi vula loko ni monya mi vula ku he he boti mamonya lunghisani timhaka to monya a ni khensile ni khensa na mfana wa mina lahawani ndza lo record ku va ni teke video leyiwani awe asili ya moya mahlweni a yi n'wana mhani.